bunabono building and construction kusubwagachi abwasiba kwegeria ubwagachi bw'ikinyumba naboigo ebiwanda kurobare ekose ya version design garment na dressmaking gusi obusoni bw'ekiyanga n'ebintu abu ase bari na mbeyemo asugutwara kimashine echekerero n'ebindi binge nkwegeria bare amangana a beauty and hairdressing aigon kwegeli bare igore pedicure manicure barbering braiding plating na yande amange ICT aigano institute ye ebwatachi computer nebintu ebinge byokwegelia ICT gwetania skuru ende yonse era sorgongoro iga asama lieta nkuru kwa Alpato Maliba mwalimu monne Ogetwebe Technical Training Institute serikali yakolire bya sana asogotwa institution yegocha saya asengencho etagete komenta ochusi ase abana bali bakole skuru ase isemi cyobufundi nabo boliri moleta abana bochese skuru linde banyore system cyobufundi byamo boigon kwegelia bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegelia iguriye chinguru cyomorero bwestima na kubeka chinguru echo ase emeche neche company secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management na nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bya artsan use short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia babwate obumanyi bebirengo bikromono mbayitirine wizarega megeria yega nabo ndebwensi akwegerigwa inchobono utari kubwate kegori utari kubwate no mumurore usino mweseke Gitwebe Technical Training Institute nikikotoka kilomita eyemoyoka kurosomochi omogwawa asepare nene yilami yakoroikonge kogenda chebera inche Kenneth Mongare Ngaga, a Dean of Student, Gitwebe Training Institute. Iga karokwaretro mwana Gitwebe security gere guarantee. At present, abana tuwate 600 in all the departments. Togoson. Na yonyolire koleto mwana atuare skills tokonye Kenya. Asamange bakiresimi ase namba 0713985300. Gitwebe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Emagoroba engia omwanchwa omorigereria Ogetembe TV andonsi asoto tengerete kurwa no kwigena Jumatano yago yabeire entoere rukigima na boigo ase maragoba yabono kwabere kugukura ritiko lyago buya ekero choragire chinsa ibere ase Jumatano yechitariki isano na ibere omotinyo mutangani omwako yoigo muya o 2026 ekero twariganire wikiranu elio tokoletere amangana maya buna abeire kagwateka koru chinsemo ao ime amona isiko yeriro bya gusi asenchira eyoboikiranu ekionga chinsa ibere andonsi asoto bwaterete tobasa gusukare egekogera nkwirana tore elio tokumanyonsi ayagendrete gokorekana kurwa chinsemo ao nigo tokubwaterana nere Wilson Makoli asenchira yebimanyererio elikoana kibuna mwana yo agwikire na inche Ruth Kemunto tobasa gusukare nkwirana tore elio tokumanye. Aya chinsa ibere nigo toguchaka no roboti erugo ichania ase amateyemo
korwa kenyoro kia Bumatara imeye Nyandiba wadi ya Nyakoe bunge ya Kitutu Chache South imeye kaunti ya Kisii asegendrete kubara asarendene magega y'umuriro gwateka asinkaye ya mateyu na gusaria enibo y'ebinte binge nigo ya mateyu kwerera na goteba buna ekero umuriro yo ochagete nigo konyora basokire guchikwerigeria engeria yabo ya kirarituko kurende tibarenginka ekero umuriro yo obete gokoreta asari yo enene nigo bono babeire bakuburia barai au na boigo muntu ndi bwensi ori no moyo bwogwancha wesokia eriko bakonya bagenderere n'obugima bwabo bwa kirarituko samali etanguru kweli kiumaenya buto aigano enkayane asaya kuri Bumatara Nyandiba 1 bono nabo mukaso mberete ase muchioyone kuna chire gasi umwana banyarite ko bagagwake kibiriti ase irumu bakorara muitoka bwata mamu abokare mugondo kuri megeticho guchigotira konyore nyumba yonsi yaire kende gyonsi ngira twatulite kuri ase nyumba yeime bono ngosaba somo y'obwanja ase family ye taya TV abantu bonsi busiengima bali barigerere bakorigerie TV omonene abakune bankonye kyagera nonye nabana bwate batatu bamatemba nkonyete bake bachire skuru nintigalitire ndi bintu mbire bikega murankonye kende iga yoranyore kendegere ndore ngakingo bakonya asingenjo bono nairanite maega igango sabanga mwensi bali murarigerie matangasa ya lero nyasaba kune na ende morora somo y'obwanja kende nkiyo yatigalita se nyumba yeime elinde munkonye elinde ndole ngakinande ngusuke kyagere gasingo kora yokoboko yere ya mchengo igando mufundi bune bintu bijete iga nkorara ndi nyumba ere kururoro ye chilani yanda kerende no bangete ngana aranyorera chinguru manya korosi nyumba yane bi asamali etanguru kwana mura umae aiga no mwane twanyorete omukaso y'obwomuriro umuriro yo nalinga asegeticha nali kolimanganyora omwana otongirie kebiriti ase rumu yabo wasororo gotori omwana koira nanganyora gukura umuriro yo bwatiro chira atambe sengencho chimatresi echiabwatete nechianga chango musungo nabo kere gento kyanyarite ko yase nyumba into nyarite gotori kende togosaba gaki asomo y'obwanja oyo gokunune ngane yanyare gotokonya igo tokurara muichirani ntobwati nonye ebirarero abana bane bakorara inse ntobwati kende gyonsi none mesa bagosomera bono teiyo kuburi gakeri muranyore motokonye rende tochakira obugima obo tokurara ase nyumba ere korogoro ya mumuromi nto echirani rende ye ya mumuromi ntatoete konyetera era na bere igo kende ngiarenge imese ngencho konyetera ere yagachire togo tigana na roboti rumwancho mu ligereria Omudirector bw'echisemi ime ye kaunti ya Nyamira Joshua Kaga nigo abeire kagoteba buna nigo amariganio ye grade ye 10 ime ye kaunti eyo agochigochaka kiegocha ama arigendrete gukorekana asenchira yoboi kiranu nigo boigo abeire gakuboria abaibori amona boroki wobonsi bali bagendrete kuyarigen gosoa asechi skuru bokora boigo asobwango na bali bonsi baragani gochencha chiskuru chiri babete bakubekwa banyareko bagokora boigo nyuma chinga kichire serikali yabetege kurwa chitaraba achikoera oraboti uruo nigo rwabaro kwariganirwa no muri Keito Fatgad Gisemba Maega ya serikali gwanjira abarimu abanene b'ekisukuru bonchoreria okugania kwa borokiwa abo baganetie gosoa ase grade ya 10 gochakera ewiki egocha nigo omudirector bw'echisemi ime ye kaunti ya Nyamira aserieta Joshua Kaga nigo aburirie abaibori baria barigetie abana babo bonchoreria korase ekisukuru kiria konyora barangiriwe gochase kiria baganetie nerebuya banko ye chingaki chitaraera. Hii mambo ya grade 10 selection ama placement inaendelea vizuri hapa Nyamira. Mashule zetu tulianza na ku request head teachers wa primary weke kwa system zile request ambazo watoto wangependa kufanya transfers na wakaweka na tukafanya round ya kwanza
na tukapata a lot of approvals that time. Kuna wenye hawakutosheka wakati huo na system ikafunguliwa tena. Ilifunguliwa tena jana tarehe 6 na itafunguliwa kutoka jana mpaka tarehe 9. Nasi kama maofficers tumepewa jukumu la kufanya approval. Wakati mzazi amepeleka request yake kwa shule either primary ama secondary, inaonekana kwa mitandao, nami nikiona ameshapendekezwa kwa shule fulani namfanyia approval. Ukwana ritiko ria rero kurwa BCIA nigo umudirector uyo asioribuna wikira bono nigo umubaro omonene waborokiwa be grade ekyo kya 10 nigo bachorire a pathway ya STEM. Shule zetu zinapeana sana sana social science na STEM. Juzi tulikuwa na mkutano at national level na tulipewa statistics za wale watoto ambao walikuwa wameshashukuliwa na tukaambiwa about 51% wameshaenda hiyo pathway ya STEM. Though tunahitaji 60, about 51% wameshaenda STEM. Then 38% wameenda hii inaitwa social science. So then the rest ni mambo ya sports. So unaona, then hiyo mambo ya pathways, mtoto akiwa ameitiwa STEM na amefika kwa shule anaona pengine angependa kwenda social science, na kulingana na zile performance zake anaonekana bado anaweza fit kwa social science, walimu wetu wamepewa hiyo nafasi ya kuguide wanafunzi waone na interest zao, waone ili yenye anaweza ingia. Kubwatikana naya nigo boigo akwaneire igoro ya magacho y'ekisukuru anene kiria kyanyorete ogosirwa korwase serikali ya Kuwait eki ateba bona kisukuru nkiraroro kirache gokonyeka n'umuroberio oyoiga inganonya obeire kogotebanigwa. Ni mradi mkubwa ambao shule 68 zinanufaika, zikiwa 44 ni za primary na 23 ni za secondary and 1 college. Huu ni mradi ulianza 2024 na tulikuwa na imani utatusaidia sana kupanua shule zetu. Ni mradi mkubwa lakini umekuwa ukijikokota kiasi, na sasa tunaona kuna miradi mingine inaendelea kukamilika. Kama sasa Ironge Adventist walikuwa wamepewa madarasa 9, na juzi wakati wa KJSEA ya mwaka uliopita waliweza kutumia hizo madarasa kufanyia mtihani. Nilitembea Kebabe Girls nikakuta walikuwa wamepewa hall, na juzi nilipitia hapo nikaona imeshatawekwa paa. Nilikuwa hapa Makairo Secondary walikuwa wamepewa dormitories, niliona zinaezekwa. Hingo ripota Gatembe koraigase bunge ya West Mugirange yegotoka imeye kaunti ya Nyamira. Njefatigad Gisemba. Ekero tutigarite gabo Citizen Mwanchomo ligereria amariganio ya borokiwa aba grade ya 10 nigo bono aisire goika omwerio nonye nabo nigo omuchando monene bwo kubura kwa baorokia abo bagochigosomi abana ba grade ya 10 ogenderete koreta obwoba obonene egati ya baibuli aborokiwa na boigo abaoroki bande. Ekiombe egia Kupet nigo bono giatebire buna onye serikali terigo chikwimukia egetambokero kia bwango mono nigo aborokiwa barachi gochandeka mono na kuburwa abaorokia abo bagochiko basomia. We want to ask the government to up their game, equip the schools, especially the aspects of the skills that they are going to learn. Another issue is about the letters of placement. The student receives the letter, but there is no specific area that the letter says that this student shall go to. However, as the parents take their students to school, they will definitely decide whether it is the STEM pathway or the art and science section. Most schools have been allocated to offer certain pathways, for example, social sciences. But you find that in those schools, they don't have facilities which will enable those students to run. Like now you find our school has been given a combination of music. There is no teacher for music, electricity, there is no those facilities which will enable the student to run well.
I want to pass this message across to our drivers. Please let us be very careful as we drive. Let us stop drinking. They take our vehicles for service. To the parents, please, when you take our children to the stage, make sure that you don't put them in vehicles that are already full. Ekero tugutigana nayo yechisemi na kuiruka guika kaunti ya Nyamira amateyemo kurwa ase kinyuru kya Nyairasa imeye ward ya Bogichora ase bunge ya West Mugirango imeye kaunti eyo ya Nyamira nigobono yabereke wesokia na kugania abarai au na muntonde bwensi oli no moyo bw'ogwancha kubakonya elio kuroberio moyega bwa matanga anyagusira omwanchobo oyo obeteka gusiria obogima bwaye korengana na barabwo nigo bakoerana goteba buna nigo basinyurugwa kana bill ya Nyagitari elio kumurusia ase Nyagitari na bache komwenia Obenga onyanchoka oyole nyagusira bwe myaka 42 niga beteka gusiria obogima bwaye ase Nyagitari ya Tenwek na bono nigo amateyu yarurekerero na koboria muntonde bwensi anyareko bagako bakonya eri kumurusia ase Nyagitari eyu eri bache komwenia Olenke kondi kiri gaki na bagira timbwati kende gaki asini chakira gaki kinabwati kyareire para Nekerero kiumutakano yega sereta Ruth Nyanchoka gakwerera bunatanga inge kubatakanamo namakwiria yaiga ayo amuriro mwancho ya sereta Obenga Nyanchoka uyoberega kurwarege kasi Nyagitari ya Tenwek kulingana mo ni amatije igani go Obenga ayarite ko bagakwirwa Nyagitari ya Tenwek na weigo kurwari gwo mucanda bwate kulinde kubatakanamo no kubora kwibisaguho ni gabete gagutangwa Nyagitari yiga wikabuna anyarite ko bagagusira ubugimo bwaye na beire ginkorwanero mugakona Nyagitari gwita kunyamira no ani nibona bwate gakitei mugakona na mwanjete gakinya sawikire kumuira twatumekire kibesa sana so mwana oyo kurwekara arwarete yairire chinga gichintambe tunamenya Nyamira na bororo sana paka buna butule twibicara koruo tukanyara bado burure bwa sidili tukaenda nera guchia Tenwek enkeye yeito na mojerigiriria igana maene gira bogite pe yamateye igabono nigegendete gukumiria nchera baranyore bitoki ebibirakane bilia Nyagitari na beigo na kuruberia merubiri amatanganya gusira yendo karengana na barabo baerere butako bonene burasenkeye iga bone bilia Nyagitari ekagenda iguru bilia igere iguru mono tabo atikende nka ntonke ya kuria ntonke murugio ya kuria kibase Nyagitari kiasinyire ya kare Tenwek bono gotukurira sa abantu ba minto ng'ombe na bwata igona oneti egera ndwanero mugakona egera gwene timbwati kende no ne nyomba moroche ige gotwa akina ari kusaba besimiwa ba minto egera monkonye igo baganirie abarayi becingenjo chonsi abasamaria abaya na boigo na bali no moyo bw'ogwancha wesoke bunenchire yemo yo kubakonya elio kuroberia matanga na begwa kane bilia Nyagosira ntonko yo murugio ya kuria kibase Nyagitari kiasinyire ya kare Tenwek bono gotukurira sa abantu ba minto gotukurangiria abasani baito abarayi baito bantu baito bali bakoigwe kurateye bakonye nkeye gaki twakane bilia Nyagitari ya siringi 750,000 kibase kire bilia ka Nyagitari chamo chalintura abe karoro ni chama tanga nto kira basoko ndi milioni yemo tinyirunga ingo chakira no tanda na rolenge kondi giri gaki na raira timbwati kende gaki asinira sengo chakira gaki kinabwati kyareire para akina ari kusaba basimi ba minto gaki monkonya gaki natigara bosana na rolenge kotoligeri gaki na ari kusaba gaki abesimi ba minto monkonya timbwati kende Vincent Kamosi na nentu wa mwanjete mono nonyelo yo mndo steve mogako mushimiwa no ale kurwana ndo gatu na manyeto muchioyo biya kabisa ndo musani go chaso muchioyo kegima ninyege netinga nonyene ra kara igwa sale ba mushimiwa Kemoni akene pi umwana oyerwanirira kurwa kongu nango ikeke wange kigaigete
uyu no mwana uri gukora kibarua kero kindi kwanyora omonto genda muriketinga usikorwa oro uragiririe family yae onya gukora kindi guchiai ibarua tu kindi nke yakorire gose kiari komonyorera besa nyingi omwana uyu ekene pina batakira akonywe egera atugekeru no mwana uyu iga letira asenke nere buna anyori turu mugakoye egera anyoro baremu bwo komenya ase family ye ase iga ina rombu ataka kinga abantu ba minto mwensi abarai bonsi pio muisimi wa Steve Mogaka omuisimi wa mugabano ito njaribo omuisimi wa assistant gavana oyole gesami kamuranje konye family ye eyara na bebwene te gokonyu pi ase kene pi morama habira mokonya bana igi nkuripoteri gitasini kia wanjete kia gatembe kuraiga ase kanyore keiga kia nyairasa ikigotoka ase wadiga yabo gichore bunga ya West Mogrango ime kaunti Nyamira inchi konkuruko Polycarp Okara Mbiamano omurikito Polycarp Okara asing'enchi gutwariganiria roboti uru na nturi no kwigina e amateyu nechikonyora ogosirwo kwa bene elio bamwenie omwanchobo togotigana nayo omumca omukoro bwe ward ya Gesusu omusike Benson Nyagaka nigabeire gakomochia eserikali ye county ya Kisii eyo ekoragunero mugavana Paul Simbarati ekeralingi gukwana asomo yegoyo mobwa matanga imeye bunge ya Nyaribali Masaba omusike Nyagaka nigabeire kagoteba buna omugavana bwe county ya Kisii taraba kagwikirania abananchi amagenderero anene ali abetega kubalira chira kasi abasinye na Nyaribali era ondie yobe mu gitu alemere moye koremere mu mpaka 2027 lakini gochakera 2027 na Agosti ntobwato muzike Ezekieli Ombaki Machogu nera tokubikaro wasona na minto agenda siri emekoneka taki ero igende tomae ene kitali ile sura omwaka professor ngeli akambeki ena gitari iyo kana rengo mwansie omwansie okuri na rega inche na rege chairman etirete chine gitari ikabeka chibesaroro na iyo okuri na bagwa kwa kichara 350 million chagwa chine gitari ekere na arwaroro omotiko bebo nayo tereta banyera kubwao ni sinyamos totebi esitibese chakoraki yachete ekyo mwanyo enya kitali ongeri atobekretali akabeka mawati ya Maria amakongu moisone ngotiko chiararo ikanyora mabati ya rusi ngwararo ikoboni nga milioni 12 cha tumekirararo batu usira mabati ya Maya barekire bisabeba bujaro tere mobe omaye ekyagire mbere ya basinye kona ya mwe na abantu ba okuranje yenda ngala bye nanda ndo usabera kwa 2027 pia poka na dia Mwanchumu ligeriria oroboti oruo na rurogotoira asomotimo komoke elio tokoirana togendere kurigereria amange egati yabo lituko lia lero ekerorire lituko lyokomunyura Raila Amolo Odinga nabo igorire lituko lyokunyura lituko Raila abetega koiburwa gose a birthday ya Raila Amolo Odinga asabarai au babeire bakumunyura Raila asemire memia iyo abeteka gukora imeyense ya Kenya ayo negatia yali nkwariganiretie asensemo ya kabere ye kiunga chinsa ibere tobasa gusukare nkwirana tuli ase kagitalie getambe.
Gitebe Technical Training Institute nigo ikurwa amigiri jechikosi ao bunabono building and construction kusobwagachi abwasiba kwegeria ubwagachi bw'ekinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking gusi obusoni bw'ekyanga n'ebintu ao abu ase bali na mbeyemo asugutwara machine chekerero nebinde binge nkwegeli bare amangana a beauty and hairdressing aigon kwegeli bare igore pedicure manicure barbering braiding plating na yende amange ICT aigano institute ye ebwata chi computer nebinto ebinge by'okwegeli ICT kwetania skuru ndiyunsi era sorgongoro iga asamali tankuru kwa Alpatu Maliba mwalimu omonene ogitwebe Technical Training Institute serikali yakolire bya sana sogotoa institution igwecha saya aseng'encho etagete komenta ochusi ase abana bali bakole skuru ase isemi cy'obufundi nabo boliri moleta abana wachese skuru ye linde banyore system cy'obufundi byamo boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria igoriye chinguru cy'omuriro bwestima na kubeka chinguru echo ase emeche n'echi company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management na nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bya arts and short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia babwate obumanyi bebirengo bikromono mbayitirine wizarega megeria yega nabo ndebwensi akwegerigwa inchubono utari kubwate kegori utari kubwate numumurore usino mweseke Gitwebe Technical Training Institute nike kutoka kilomita eyemoyoka kurosomochi umugwawa asepare nene yilami yakure konge kogenda chebera inche Kennedy Mongare Ongaga, a Dean of Student, Gitwebe Training Institute. Iga karokware atiro mwana wa Gitwebe security gere guarantee. At present, abana tuwate 600 in all the departments togoson. Na yonyolire kwa leto mwana atuare skills tokonye Kenya. Asamange bakire simi ase namba 0713985300. Gitebe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanyibu na mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Gatembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Gatembe ao ngakiende yonse inyuranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV subscribe comment ase chi video chito boigo share na basani amune amate ejo baigokie bemanye na wesemia tobase kweba turn on a notification bell yani ekenge Edio onyariko bagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Gatembe Television Network ekenakyo ekeonga kyamamogusie Enyagitari ya HK International Medical Center nige gotoka imyomo cy'obosongo nigo yakira sengencho yao nabo igo nige bwate abanyagitari babwato bomanyi bwegoroke gima abo bakora merimo yabo keboikeranu inche no manyagitari irini kemma obanyi korwa senyagitari ya HK International Medical Center irega igo mu cyito bosongo Boigo, enyagitari nige bwate chi machines chingiya, echichigo tumeka koringoria maroire ao asomobero na mariogo onsi alioraganye ase obobwenya bwao. Na bonta getoko tanga ase enyagitari ya itu nigo togokara scanning yo mobero mogima, yani tokonyoroka so monubwe ke songo nga full body check up. Igonta getoko tanga nigo tokorigere korwa so motwe paka magoro inse, twarigere the internal organs chia uchons pina kichigo function. Tokonyora chirichia sero function ya abnormal twako amariogo.
amarwaire bakorwaria ng'amo na diabetes gose oborwaire bwe sukari, high blood pressure, oborwaire bwe chinyigo gose kidney, asthma, arthritis, brucellosis, infertility in men and women, hormonal imbalance, family planning, uterine fibroids, oborwaire bwe stroke, prostate enlargement, stomach ulcers, allergies, cancer. Nonya no mochando bwa maino aliako na gusumbwa nto bwata mariogo ya maino nto bwata maro mariogo ya marwaire emeki eri tichete emeki ngo tichere ya chikore nto bokongwa senkoro igonga mariogo aliago tichore emeki gosako igore emeki yagera manyinga tarabu yanto nyabwate nto bwata mariogo aliago akorusia machando yechi joint chiri chikobuga borwaire bori tokorokanga osteoporosis na boro buno borwaire bochandeta abantu baito na boro bwa mariogo na arororo nkorigere ritore nonye na mangana respiratory system abantu barokonyora egekuba kiabo takonyara gutire getiro epilepsy na boigo amarwaire andamange na inda mariogo ya nigo tokonyarusia ase chinse cheisikobu na bono USA mariogo na ari tokorusia stokoroka Los Angeles California eyere in USA na inde nkorustora mariogo anda ase chinse chiri tokorokanga Malaysia ayande nkorware India na ayande nigo tokonyarusia China asamange bakeresimi ase namba 0717176383. HK International Medical Center. Your health is your wealth. Karibu nande senseme yiga ya kabere yekiunga chinsa ibere asetoguchaka noroboti korwa ase county ya Nairobi sensemo ya Karen ekero lero liarenge lituko lyokumunyura Raila Amolo Odinga lituko abetega koiborwa nigo abairi amo nabasani baye baba bakumirana ase chinsemo cha Karen elio gochengira omoyegoyu ase chinsemecho ase omoyegoyu nigo omurugyoye Aida Odinga abagakoerera na goteba emireme menene Raila abeteka gokora anene kirarenge asoboiko bwense egati yabo kobeka ense ya Kenya mutu. Other than his family and the people of Kenya, Baba also had another love, and that is the love for Orange Democratic Movement. I thank the party and all the staff who served Baba in different capacities for the dedication to him in life and in death. Baba ran ODM with dedication. He ran ODM with firm and fair hands. Raila ran ODM on principle of constant consultations and always referring to the people. It is my wish that we can preserve the party in his honor as a matter of service to our country. I want to end by appealing to those Baba left in the leadership of the party to reflect deeply and sincerely on his dreams for the party and for our country. Let us approach the problems of the party by always asking ourselves, what would Baba do under these circumstances? I guess your guess is as good as mine. I'm sure Baba would tell us, let us sit down and talk
and I'm sure that's my wish, to sit down and talk our differences. I thank you all for joining us to celebrating the life of Baba today. Nothing could be better than seeing you all here. Thank you very much, and may God bless. Naboigo mwanchu murigereria ase omoyego yuyu omurikyo manene bw'ikiama gya ODM oyuboigole omoseneta bwe county ya Nairobi omusike Edwin Sifuna nigo aorokia korobya enkorona goteba buna nigo arachikubwatirana amo nababwatani au bw'ikiama gya ODM ase ogukora chinkwana Boigo Sifuna nigo abakagoteba buna nigo abwatu bwanchani obonene mono amona maskani gochia ase kiamekyo kubwa montonde wensi. Throughout this period, to have the strength to also consider what other things are happening in the country and in the party. I have listened to every word that you have said. And as I said at Mzee's burial, it will not be me to wreck Mzee's party. It will not be Sifuna. I made that promise to Mzee, and I want to repeat it here. The advice that you've given, Mama, I want to tell you, there is no one in ODM. It doesn't matter how many times, how badly you've insulted me. There is no one in ODM I will not sit down with. I want to give you that assurance. You have asked us to sit and talk. I am very prepared. It doesn't matter what has happened between us. As Mama has said, maybe I'm going to extend that olive branch because Mama now, wewe ndio huko, umetuambia, water under the bridge. It doesn't matter what you have said to Sifuna or how badly you feel about me. I am prepared to sit down and iron out our issues. The only reason sometimes it spills out, Mom, because we are also human beings, you know. Sometimes mambo inachemkanga na ni mbaya saa ingine, lakini umetuguide vizuri. Mimi ninakumbuka Baba used to consult everyone. As you have said, I have told people stories. You would go to a village in Tana River, you find a kamzee there, unaweza kumwanga one mtu ni bure umdharau. Sasa ile unatoka, huyo mzee amepigia Baba simu, sema huyo kijana ama ni mzuri, ama amenipeleka vibaya, ama amenipeleka vizuri. Unalanda hapa Nairobi, unaona Baba anakupigia simu, Edwin, where are you? Kuja nyumbani. Umetoka Tana River, umefanyaje ule mzee? So that message that you have given us, always consulting, always being firm but fair, and always remembering the principles upon which this party was built. I think with that has always been our North Star. And if we follow that, I don't think there's going to be any reason to worry. Naboigo omugavana bwe county ya Mombasa omuske Abdul Swamad Nasir nigo beigo abeire kagoteba buna nekerenga ekenene kia Raila nigo kiarenge orogongo rwa Coast unyare ko babo kumusira Daktari William Ruto wetera asogosoa ase serikali nonye nabo Nasir nigo abeire kagoteba buna nigo barachi gutigara ime ya serikali. Nauliza hapa wapwani kwa kauli ya Baba, tukae tuongee na William Samoei Ruto ili na sisi tuweze kujipanga mwaka 2032. Kwa kauli ya Baba, nauliza nyinyi wapwani wenzangu, wangapi wanakubaliana na mimi ya kwa huu mwaka huu tukae tujipange katika hii serikali, tuingie tumsupport William Samoei Ruto? Munakubaliana, munakataa? Munakubaliana, munakataa? Mimi nawaambia wenzangu, I will respect your decision to speak, but you need to be able to respect my decision to speak. My ears will respect your words, but your ears will respect my words as well. Tuwekeni wazi juu ya meza hali vile ilivyo sasa hivi. Hali vile ilivyo sasa hivi kwa kauli ya Baba. Je,
tuseme Ruto tosha kama alivyosema yeye Kibaki tosha, ama tuende kwa wale ambao kwamba upande mwingine ni wa kabila? And I ask the others, give me an alternative. I ask the others, give me another option that is there. Baba, the people of Pwani miss you and will love you. You have died, but I assure you, your legacy will live forever and ever and ever and ever and ever. Joey! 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 Na intwe buna Getembe TV, Getembe FM ni gotogoteba happy birthday guseri tukurigi yalio koiborwa kwaye Nyagusira Raila Amolo Odinga. Ekero togotigana na yo na gusuka busyo umurayi w'ikiama gia DAP Kenya umuske Eugene Wamalwa nigo abirega kuboria okuigwana kunyareko bagokubororo gati yekiombe kyobochori ne chimbebe IEBC amone kambun AMO ya mathematics korwa Venezuela. Orenge ego kwana nigo abireka goteba buna ai company yu nigo yabeteke guturbania obochori obonene bu mwaka bwechiri bubere na 2022. IEBC lazima tuwe na referee aliye sawa. Juzi tumekuwa na by elections na tumepata ya kwamba the new team ya IEBC walikuwa na mtihani kidogo, uchaguzi mdogo pale Malava, uchaguzi mdogo kule Mbere, and they failed miserably. Walikuwa na nafasi nzuri kuonyesha wa Kenya ya kwamba they can be independent, but they fell short. They mishandled the by elections. Lakini vita vimekuwa kule Venezuela, vimelipua sasa, ukweli umejulikana. Kule kwetu tulitaka kujua kama kuna mchawi kwa kijiji, kukiwa na moto pahali. Moto ingie pahali, unapata ya kwamba watu wakikimbia na wakifunga virago vyao, unapata kuna mchawi, kumbe kuna nyoka kwa hiyo boma. Vile Trump ameingia kule Venezuela kushika yule rais wa huko, sasa ukweli umelipuka ya kwamba ile mtandao tunaotumia, teknolojia tunayotumia hapa Kenya is Venezuelan. Hiyo teknolojia ina kasoro. Baada ya huyu rais wa Venezuela kuchukuliwa, now we have evidence ya kwamba this mathematic technology ni teknolojia ambayo inakuwa manipulated. It's a tool of electoral fraud. Na hii ni clear evidence imepatikana sasa. Leo ni ingekuwa 81st birthday ya Raila Odinga. Na ukweli tunasema sasa on Raila's 81st birthday ni kwamba baba, you are right and you have been vindicated. Alikuwa na wasiwasi na vifaranga vya computer, manipulation of this mathematics electoral system. Now we have the evidence. And we are demanding, because we know we are sending William Ruto home, we are demanding ya kwamba mathematics must. Mwanchomo ligereria goikera bono toko yakiro musmali ekeunga chensa ibere ase margo bayabono ngwakirembia mono ya bene ase ngencho kwa beire kogo sangana intwe ase keunga kore tumera nege koraga chinsa inye elitogendere kwemenya mange buna agendrete kokolekana twabaire toko bwaterana nere Wilson Makoli korugalia sensemo yebimanyererio nabo igo kurwa ase chikamera uyolenge kwene kinga amariogi nechibichago ikire Mike Willis amona inche Ruth Kemunto tumera nege koraga chinsa inye elitogendere kwemenya mange.
Gitebe Technical Training Institute nigo ikurwa amegeri jechikosi ao bunabono building and construction kusubwagachi abwaseba kwegeria ubwagachi bw'ikinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking gusi obusoni bw'ekiyanga n'ebintu ao abu ase bari na mbeyemo asugutwara kimashine echekerero nebindebinge nkwegeria bare amangana a beauty and hairdressing aigon kwegeri bare igoria pedicure manicure barbering braiding plating na yande amange ICT aigano institute ye ebwatachi computer nebintu ebinge byokwegeria ICT kwetania skuru ndiyunsi era sorogongoroiga asama lietankuru kwa Alpato Maliba mwalimu omonene Ogetwebe Technical Training Institute serikali yakolire buya sana asogotwa institution igwecha saya aseng'encho etagete komenta ochusi ase abana bali bakole skuru ase isemi cy'obufundi nabo boliri moleta abana bochese skuru eye linde banyore system cy'obufundi buyamo boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria igoriye chinguru cy'umuriro bwestima na kubeka chinguru ecyo ase emeche n'iki company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bya arts and short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia bobwate obumanyi bebirengo bikromono mbayitirine wizarega megeria yega nabo ndebwensi akwegerigwa inchubono utari kubwate kegori utari kubwate numumurore usino mweseke Gitwebe Technical Training Institute nikikotoka kilomita eyemoyoka kurosomochi omogwawa asepare nene yilami yakoroikonge kogenda chebera inche Kennedy Mongare Ongaga, a Dean of Student, Gitwebe Training Institute. Iga karokwaretiro mwana Gitwebe security gere guarantee. At present, abana tuwate 600 in all the departments. Togosa. Na yonyolire kwareto mwana atuare skills tokonye Kenya yetu. Asamange bakiresimi ase namba 0713985300. Gitebe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanye mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Gatembe TV nigo tokokora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Gatembe ao ngakiende yonse inyoranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV. Subscribe, comment ase chi video cheto boigo share n'abasani amune amate elyo baigokye bemanye nawe semya tobase kweba turn on a notification bell yani ekengere elyo onyali kobagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Gatembe Television Network ekinakyo ekeunga kyamwamogusie. Enyagitari ya HK International Medical Center nige gotoka imyomo cy'obosongo nigo yakira sengencho yao nabo igo nige bwate abanyagitari bo bwato bumanyi bwigoroke gima abo bakora meremo yabo keboikeranu incheno manyagitari eri kemma obanyi korwa senyagitari ya HK International Medical Center irega igo mochito bosongo boigo enyagitari ya nige bwate chi machines chingiya echichigo tumeka koringoria maroire ao asomobero na mariogo onsi alioraganye ase obobwene bwao nabonta getogotanga senyagitari ya ituni gotogokara scanning yo mobero mogima yani tokonyoroka so umuntu bweke songo nga full body check up igonta getogotanga nigo tokorigere likorwa so motwe paka magoro inse twarigerede intano